Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Romaida Stasia. Bo palabra mi a skonde den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Salmonan 119, 11 Un bon dia, mi oyente ku t'ei pa skucha nos un biaha mas awe mainta. Mi ke pidi bo trata di komprondé loke Dios ke bisa bo atraves di e teksto aki. Ami a komprondé esaki, ku pa mi stòp di peka, mi tin ku skonde Dios su Palabra den mi kurason. Kisas lo bo ta puntra wor ei kon? Kon mi por skonde Dios su Palabra den mi kurason? E kontesta ta simpel, amigunan. Trata tur dia pa memorisá e Palabra di Dios. Hasi Dios su Palabra parti di bo bida. Lanta mainta i meditá riba un versíkulo. Sinta pafó den aire fresku. Trata na komprondé kiko Dios ke bisa bo atraves di e versíkulo ei. Te ora ku bo sinti ku e versíkulo a penetrá den bo mente i bo kurason. Otro forma tambe kon bo por meditá riba e Palabra di Dios ta atraves di un kantika. Si bo a tende un kantika mainta ku a agradá bo kurason, Sigui alabá bo Señor riba esaki. Si ta un predikashi bo a skucha, sigui kòrda riba e palabranan. I si bo hasi esaki tur dia, ora e tentashon presentá, lo bo tin viktoria, pasobra no ta keda espasio pa bo peka. Laga nos resa. O Dios di amor, bo sa ku diariamente nos ta hiba un lucha di piká. Skonde bo palabra den nos kurason, pasobra nos sa ku ta esei ta nos defensa kontra piká. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi, amèn. Mi ta deklará awe ku lo bo tin forsa pa vense piká.